Bazar Veng Kohhran Pavalai Pawl intawhkhawm Vawi-8na report hi October sang hi kabile March sang hi pathum ka chhûngh Kohhran hing Bazar Veng Kohhran Pavalai Pawl intawhkhawm April son pakwa sang hi pathum Kohhran Pavalai Pawl Bualzau sang ko pathum commitment Bualzau sang hi kwale commitment za voice sari na hian pathian point zara ni kan lo ni missionary chong za panga sui thok so za chengloi khat siu se sang ti zwa som se panga sum thok so ram bang pui in phong thom tong te nim bar te haplang in ko na tong te committee budget tong te le tin fe police ko tong tong te sum thok so thina ni Kohhran Pavalai Pawl so nim bar ka zok te na mala zailama ma kan so thi ku ra ala tam thian ber a khasu remchang ka ramthar jin na ramthar jin tumani Kohhran Pavalai Pawl intawhkhawm ni tan tlam pui kartin zir tok zan ting in pekina intawhkhawm thina zir tok zan voi khan le voi ni fi saman un man ni in zir tok zan voi thuna so samon voi dina sharing voi ngana on thari hian dai te program han thin ani Kohhran Pavalai Pawl rawngbawl tlang pui member te to chuna kan neiah member le an to pui te dam lo min thin ani in member le an ko pui te mo chet to an din an chet to atanga zir to ga se tara ra na ni thin ani Kohhran Pavalai Pawl de Kohhran Pavalai Pawl te hi Kohhran mona sang sang le Kohhran Dt.24 ti ko ko ngate su tu ko ni ta ne ani report tun dan awma diam te hian rising day e Bazar Veng Kohhran Pavalai Pawl ni som pakwa April sang hi pathum ka din neiah ni som pakwa thali ki kumkin rising day tan man thin ani tatin ko Kohhran za ko tara athar kum te khom ani thin kum sami sum bi pathum chung hian heng bible church so bible church so te tan tak tin political tin le Kohhran Pavalai Pawl intawhkhawm kan tin te ne la ma si ani Kohhran hata le Kohhran duty ate an lo ko ni sambo ata ten thin an ho kum sami sum bi pathum Phaizau te chairman pu na ku le ram te vice chairman pu ki son zwa secretary pu Biakina assistant secretary pu Sabual treasurer pu finance finance secretary pu siama report pu Biakina secretary Bazar Veng Kohhran Pavalai Pawl